Azul, azul. Aql-aɣ d iḍ n wass wis 25 n Remḍan. Lḥemdullah, atan yettɛedday s leɛqel, mi di lehna, dagi ɣur-neɣ i Tizi Wezzu. Aql-i tura i Télécabine. Rekbeɣ-d deg unnar umenzu n novembre, la station 1er novembre. Ad ṣubbeɣ, ad ceɛleɣ tafat. Tura ad nṣubb arma d la Nouvelle Ville, donc alamma d lǧameɛ. Dinna kan azekka ad turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Dakini, donc, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Aṭas n lɣaci, c'est complet, le nombre de tickets zenzen. Donc, bla ccek, azekka ad tili d tameɣra tameqqrant dagi di Tizi Uzzu. Ma d tura, ur yi-d-sɛeddiɣ kan akka cwiya n ttṣawer temdint n Tizi Uzzu. Akka deg yiḍ akini, qrib ad naweḍ ar ǧiha la tour, donc ad tḍewreɣ akkagi, ad twalim. Malheureusement, akka tettwalim, imsex cwiya les vitres akka mesxent. Donc akken mesxent ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ mliḥ. Voilà. Azekka, wid ara d-yasen, heggan-asen-id lfaḍur dakini, i temdint n Tizi Uzzu. Azal n 7000 n ṭṭwabel i d-heggan di Boulevard Stiti akked diɣenni di la place Mbarek Ayt Mengellat. Voilà. Voilà, voilà. Ad wen-iniɣ Remḍan amerbuḥ, lɛid tamerbuḥt i d-iteddun diɣen. Voilà, ṭṭfeɣ-d, c'est pas en direct, donc yeṣɛeb bac ad ṭṭfeɣ. Matalan, la rue d'Alger. S leɛqel i ileḥḥu Télécabine. Ẓriɣ acuɣef. Voilà. L'université d asawen. Dagi ɛyiɣ ttmenḍareɣ, dagi asmi xeddmeɣ i tama-yakini. Voilà. Newweḍ-d ar lǧameɛ. Atan lǧameɛ la Nouvelle Ville. Ad wen-iniɣ iḍ aseɛdi, anda tebɣum tili. Tanemmirt-nwen, ar tufat.